birkaç günlüğüne gelmiştik tabiatın bağrındaki bu güzel yere. Baharın son demlerine yaklaşmamıza rağmen bunaltıcı olmayan, hatta hafif serinleten bir öğle sonrasıydı. Etrafı tanımak amacıyla çıktığımız ilk kısa yürüyüşümüz, papatya tarlasını andıran kırlar ve dere kıyısını dolaşmaktı. Çocuklarımız hayatlarından memnun sağa sola koştura dursunlar, biz de geziyorduk dere boyunu arkadaşlarımla. Su, tabiatın en güzel bestesi olarak akıyordu durmaksızın taşları oyarcasına, yosunları okşarcasına. Koro halinde nameler diziyorlardı kurbağalar, arada bir de ortaya çıkarak taşların arasından. Rüzgar kamışları eğiyor, ince dalları sallıyor, yaprakları hışırdatıyor, otları raks ettiriyordu. Gökyüzünü çepeçevre kuşatan dolgun bulutlar sabırsızlıkla ilerliyor, gün boyu gülümseyen güneşin yüzüne peçe oluyorlardı sırayla. Toprak bağrını açmıştı yağmura, yanık yanık yolunu gözlüyordu. Az sonra çakan şimşekler toprağa muştu olmuştu. Gök gürültüsü, tabiatın sükunetini bozan sesiyle yankılandı dağdan dağa ve ardından sicim gibi yağmaya başladı yağmur. Semadan inen rahmet bestesiyle mest oldu tabiat ve ardından canlandı hayat. Yağlı boya tablolardan oluşan bir sergi vardı sanki şimdi nazarlarımızın karşısında. Sema açılmış, güneşin parlaklığı artmış, ağaçlar canlanmış, otlar güçlenmiş ve toprak suya kanmıştı. Bir yeni doğuşla ağarır her yan güneş ışınlarıyla, canlanır yavaş yavaş hayat kuş cıvıltılarıyla. Kızım papatyalarla dost olmuştu. Kah aralarında koşuyor, kah bir buket hazırlayıp bana getiriyor, kah kurutmak üzere bol güneş gören bir pencere kenarına seriyordu. İki oğlum da kah top oynuyorlar, kah koşuyorlar, kah da büyüklerinin arasında yerlerini alıyorlardı. Şehir hayatında büyümek zorunda kalan çocukların birkaç günde olsa tabiatla iç içe olmaları ne kadar huzur vericiydi. Güneş daha aheste batıyordu burada. Güneşin batışı en güzel belgesellere taş çıkartacak kadar efsunkardı. Bu büyüleyici manzarayı seyre doyum olmuyordu. Kuşların muntazam gruplar halinde yuvalarına dönüşleri, karanlığın çöküşüyle dağ köylerinin yarı sönük ışıklarıyla belirginleşmeleri, dimdik kayaların dağ eteklerinden birer hayalet gibi sarkmaları, derenin şakır şakır akışı, pervanelerin uçuşup cilveler çakmaları, yıldızların göz kırpmaları, mehtabın kitaplarımıza düşen ışıltısı, ormanın ıssız bağırtısı ve böceklerin gece şarkısı. Bütün sadalar sonsuzluk bestesinin nameleri gibi tabiatın bağrındaki gecelerde. Buhur buhur cennet kokularından esintiler sarıyor kesretten boğula yazmış ruhlarımızı. Gecenin vahşetinden eser yoktur ortada. Bilakis yalnızlıktan yakınanlara munis bir dosttur burada geceler. Ve bir an-ı seyyale yaşamaktır zamanın altın ikliminde.